E nou tou kone, par exanp, bann vie depans boukou plis larzan sir le medikaman. E donk, nou kalkile ki dan sa 9000 roupi ki ti pe gagne kom pansion il y a 2 ans et quelque chose, sa 9000 roupi la, plis de 2000 roupi ladan finn disparet an term de pouvwar dasa. Sa 9000 roupi la, so valer, sa zafer li kapav aste azordi, konpare a novam 2019, li 2000 roupi mwins. Se pou sela ki nou pe reklam, lor di prosin bidze, dan kelke mwa, ki nou ogmant lapansion de vieyes de 9000 roupi a 11000 roupi pou sak pansioner, retrete, andikape e tou bann kategori de personn ki resevwar lapansion iniversel. De 9000 roupi a 11000 roupi imediatman. E sa, li pa pou reprezant enn vre logmantasion, me sinpleman enn retablisman di pouvwar dasa de seki sa pansion ti reprezante kan ti ogmant li an novam an 2019. Konpran mwa bien. Sa, se pa enn vre logmantasion, se sinpleman enn retablisman de lasitiasion. E biensir, odela de 11000 roupi, si ogmante, lerla, li pou reprezant enn vre logmantasion de lapansion. Donk, se la premie soz, donk, sa politik iltrakapitalis la pe detrir lavaler de lapansion ki resevwar bann Morisien. Segon zafer, nou tou kone osi ki pansioner, sirtou bann klas mwayenn, tousa, zot kontan gard enn ti kas dan labank. Zot kontan gard enn ti kas si zot tom malad, si zot bizin gard enn ti kas. Me azordi, sa, linflasion ki fek deklare a 9% il y a quelques jours, sa se ofisiel. Inofisielman, li probableman 12%. Sa linflasion la ki li fer, li detrir tou lavaler de zekonomi ki bann pansioner finn fer lor tou zot lavi, zot finn ekonomiz enn tipe. E donk, linflasion a 12% detrir lavaler de zekonomi, parski si ou tcheke demin, ou met kas dan labank, lintere ou gagne, se mem pa enn demi poursan. Mem pa enn demi poursan lintere ou gagne anielman, kont enn linflasion de 12%. Depi dernie eleksion, laroupi inn perdi, kan nou pran tou bann deviz etranzer, nou fer enn mwayenn, depi dernie eleksion, laroupi inn perdi plis ki enn kar de so valer, kouma Xavier ti dir taler la konsernan bann pansione, dayer. Zot servi Likrenn kom enn pretex. La, dorenavan, tou bann ogmantasion pri ki pou ena, met sa lor ledo Likrenn. Avan, sete Covid. Aret anbet dimoun. Rezon prinsipal de linflasion, se zoursi, se depresiasion de laroupi. E li pe kontigne. Sak mwa pe kontigne depresie. E ki le but de sa depresiasion ki pe kontigne la? Se ranpli lakes gouvernman. Atraver depresiasion, Labank de Moris, so bann rezerv ogmante de fason artifisiel, me li la, larzan la. Alor, depresie, bann rezerv Labank de Moris ogmante, lerla gouvernman pran ladan, avek konplisite Labank de Moris, nepli ena Labank de Moris, nepli ena okenn indepandans, pran sa larzan la pou finans zot depans, pou finans zot bidze. Sa bizin arete, bizin met fin a sa depresiasion kontini de laroupi.